Ngem mamadika nga madi mangmangan ti atang. Tatta, dika mangala ti pulutanta. Inta la ngarud kalsana di fish pond ni Dimsain. Sige, pipi apay. Partakam. Oh, hello, boss. Ana, alaem? Kailangan nga talagan kay. Awan ti maisangkon. Ipagpaspasensiam ti tarakenkon no bassit. O, sige ngarud, boss. Alaem no bigat, a. Paalam, kaibigan. Kasano ngay tattatan? Naibus met ti kuartakon, kauutang ni Andres ken ni Dimsay. Hanggang sa muling pagkikita, takan. Huh, mabandog. Maglagi din nalpasak naglaban. Nagsakdo. Nagwalis. Nagluto. Nagpadigos ti ubing. Naghugas ti didi ti ubingko. Sana all. Nagsukat ti pampers. Naghugas pinggan. Naghugas kaldero. Ay na. Dapay gayam. Nakawalisak met laengen ay. Kurang pay ti ramayko. Kinado ti obra ti balay ay. Nice. Yan. Ania nga pinagbiag atoy. Mailakok ti nuangkon. Kaguranak pay ni Mayla. Kasta nga biagen. Limmisaksan. Ano na ta kukuaen ni baket ta? Hello, Andres. Mabalinka umay itoy? Baybak, ania ti problemam? Ayan mo. Artoyak portal nga naudlot. Awan, namo dita. Ang siguro, durayenak. Ang dawi ako. O sige, partakam. Oh, nagtuya ka. Ugis ti sabam, nagpartakkan, kay bagbagam la nga on the way. Talaga, talaga magin-inananay. Siak pay la ti makita nga tupad nga on the way. Ugis ti sabam. Sayang pay tuloy adi load ko kaniam. Regular load pay met adiay. Awan la ngarud makurukwarta ako. Kaya, ano ti problema nga tumawag ka kaniak? Dakkel ti problema kan Andres. Ilako la ngarud adi nuangko. Kaungitnak pay ni Mayla. Apay, di kayo pay nagkaayos ni my loves mo? So nga agbagbagtit ka manen? Makauma ngamin adi ngiwatna. Padam met nga ngawngaw nga ngawngaw. Ampay, pati siak. Ampay koma nga saan. Kabasolmo met la gamin. Tulad-tuladenna kaminto met ni baketko. Sumayitkanto met. Ukis ti sabam, Andres. No mangsurdoka lang, agawidka lang ayn. Isu mababakanka ket, ta madi mo ammo gamin mangay-ayaw. If you have done a wrong, ask for forgivingness. Forgivingness nga. Andres, forgiveness. Exactly, bak. Ay, uray kasano ti paliwanagko, Andres. No pinakan ni inangna ti 10 nga abut ti baboy, kinatarabitabna, awan latta. Agtutuladkayonto met ngamin, agsinsinnuboankami ni baketko. Anak ti napalam. Isu kaykayatko latta ti mabaakan ayn kaysa mangay-ayaw. Ana, kayatmo mapanta la di balaydan? Ay, madi kayat nga mapan kaniadan. Padada la ni inangna nga kasla Armalite di ngiwatda. Kagmulenglengka ngarud latta ditoyen, a. Bak, naisip mo ba yung naisip ko? Malamang haan. Awan met ti elepante. Elepante. Ti elepante, kuanam, a. Ata ti magagkala mo ka ito. Madi ka tumulay ti panti. Ugis ti sabam. Panti. Sumala, ajay. Elepante. Basta adda dulona, panty. Ala, ania la ti pampanunotmo. Apay, ania manen nia tay pampanunotem? Siyempre, abaak, dating gawi. Ania, agtakaw manen ti atang ti sementeryo? Takaw atang nga. Trabaho na lang ni Dimsi ajay. We, uray sika met a, mangmangan. Makinnagoka pay ken ni Mercedes. Ukis ti sapam. Talaga aginuman. Maikkat a problemam ken ni my loves mo. No biniloknakanto man ni baketmon, siakto man ti maungtanay. Oo. Don't you worry, baak. Nalpasko mamin nga obra di balayen. Yeah, boy. Ania ngarud pulotanta, rabong manen. Agtubonto ti kawayan iti tiangkon. Kuno kayatmo agkita ta atang sementeryo? Adda naipumpuntatta ay. Duada pay. Ging mamadika nga madi mangmangan ti atang. Tatta, diay ka mangala ti pulotanta. Inta na ngarud kalsana di pispan ni Dimsain. Sige, pipi apay. Partakam. Yar, kumantiris na eh. Wen, ammok. Awan bungana. Sayangen, ati ti pagbalada pangtakaw. Padasem ituloy, bitak tolom. Kadu agbuybuyang ubbing kaniatayo ke. Kap, kung alam mo to. Nay, ulitenna pay lang. Ammok ti kasarunona atan. Nay, nagdildila, nay. Matasikgan. Nay, nagdakla ti kano angin Dimsay. Siguro. Oh. Yar, kanino nga tataw? Kumua, ammok garud. Nagdakla, yar. Nangata 10 kilo ataw, eh. Pang 10. Baka sablang ata. Sabagay, ah. Tambot a bagina na, eh. Aguray, Dimsay. Kasla dati kaing-ingasna, eh. Nuang da kaing-ingasna? Sino may? Adda, may katay, masadegka. Adda, masadegka. Oh, kitam? Kaing-ingasmo? Bay, nagmadis kitam kaniakon. Sika man ti baganda na kaing-ingasmo ta nuang, madi ka makaungay. Siak, kay bagbagak lang. Okay, si sabam pumanak man dito yan. Bagbag lang mo ti pepes ako. Nakakaruprupa may nuang. Inulit mo pa talaga ya, pagagaw din. Ti agawid. Nuang, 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 nuang. Nuang. Nuang, nuang, nuang. Nuang, nuang, nuang. Okay, sabam, danto la taldo mo kaniak. Usto imbaga ni JR. Kaing-ingas ta. Sige, dita ka, insan. Nice. Wen, insan.